Ako nang long ke non ta DJ Along a-character avelang ma ko. Ko nang nubra lo, nang nubra, nubra. Avelo nang ke thekthe pen ke Free Fire pathuri noi ko. Nangphan ke Pogo channel along Chhota Bheem kelang si nang chelon lo. To lang phri thek ko, doctor exam isi pass un set ke la ta lang thek mene. Dak ketok ke paracetamol muphot ho po lo. Ente la aber tok bok bang ko. La ke doctor asi di char dipo. Ne ke chiji sete lo ko. Lalo jubu, chepaduk pilo ko neta. Kachepaduk thu ong ne arlo pen na chingrak thang an lo. Netum ke non het pen kalilo ko jubu keduk ta. Ha, nepo apo hura kai pen ta itum keduk pik lo. La-an ta kalilang. Nepo apo apo ha apo kai hura ta itum keduk pik ta ho. Netum ente keduk ong ningkreng ahut ta pe chiu mo ve. Ente ningkreng hori kosonsi mek keyang thekthek lo ente. Netum lapu hem isi si mek keyang ta chebam pingpang di tilo pe avedet mati ko jubu. Netum ente keduk thu ong motor la chonam dun ta. A motor ta cherem phlak lo nai lo dun dun ta. Ba, non malom a-doctor along kesuli chelang dam ta sung ong ong. Ai, koson lo laho. Ok reng no hu yong kachepameji pusi doctor along kedam si pute. Non ke koson lo dawai nam po laho. Adawai amen nangtok dun ahir ke ta. La-an kacharli kethe tangte doctor tangte ke a-handwriting nangchepamesen dam mati laho. Po mat bokar ke hilong keklim asonsi jong pe er pe ar. Hing pe lai pe lui koson lo lang thek po lake ho. Dawai amen ketok ta an bak ning amen lang thekthe set an. Kopi an set asai kedo kedam ketong si la. Doctor atum dawai amen ketok ketong kehing lai lai vo ason karke rok rok te tilo laho. Mate alangtum doctor kacharli ahut kopi ma kesung lahai pachematha le titi po laso pusi hing pe lam pilo miti ma laho. Aning kasiksak kachepame-i asai si klem rong bon lahai atum. Ne lo ke lang hek thelo laho. Laso jangjang lo karju dampo. Parni si malom doctor exam ketok pass dun lagi la. To, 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 amoi, amoi. Yes, yes, global mano, global, global. To ko, shotgun le ano, shotgun, shotgun. Ai ko, monita. Jo, no, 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 jo, jo, DJ Alok skin. Ba, ko nang long ke non ta DJ Alok a-character avelang ma ko. Ai ko nang nubra lo, nang nubra, nubra. Avelo nang ke thekthe pen ke Free Fire pathuri noi ko. Nangphan ke Pogo channel along Chhota Bheem kelang si nang chelon lo. Po Songja. Oh, pilo po, betul to. La doctor a-receipt nang lang pitha tiko ho, kopi adawai amen to nangtok dun chelang khet dalo. He, po ni ta lang khet lo lahai ke. To lang phri thek ko, doctor exam isi pass dun set ke la ta lang thek mene. Dak ketok ke paracetamol muphot ho po yo. Ente la aber tok bok bang ko. La ke doctor asi di char dipo. Ne ke chiji sete lo ko. Mat si bokar ke asonsi arke rok rok hing pe pan pi pun le ko ne ke lang khet dalo. Solo doctor akhor ke. To, to ante ta dawai nam dam lok lok lang ko. Game kepathu lok li lo ko, anta chom da. Oh, chompo. Oi, nubra arjap thiri noi, amo. Bai, oso ta thenglong ason koirok ta mek jangthe. Oi, jubu, jubu, thunoi. No malom sopo. Nang ela mek yang long oi thang asli lo. Bang ha nang jirpo, nang ik jangja ke bang doctor long dun lo tho. Ha? Jangja doctor exam pass dun lo. Oh, bang nang pesar ke aning karong bom ke ap lok lo, nang ke la mek yang lok lo. Kosonsi laso jangja ke pass det lo ho, ne pen nang sini sini jui rap pe bang nang dele. Anar lo le jui sita ajo lo te lo si lang chitir lap eti bola lahai lo long tan lo so jangja. Chok lo, palong na, kabor-i ale lo bang ta. Nangtum ta lo korte ingjir atum. Anar lo le untik jui pathong lak sita. Ajo lo te lo si lang chitir lap tu, nangpi nangpo atum aphan anong pathe tu de ho. Nang si ne nong nang pathe sete lo tiko. Chok lo tipo, penang jangja ning si longdun un ke, ne ta moning chepalongpo bor-i pipo. To, to thapo, ne jangja chetong amlang de. Hemang ta prang tu ho. Ai, lason ni kapanglen ke thekpik le ma. Kopi ajangja si nang chetar terek mati la ho. Chiplang pilo lahan call ham nang bolo ho. Oh, hello, Doctor Jangja, koson lo ho? Pini arni nanglele ma ladak? Apa mo pen ahan nangkanghang lok si ne ke kesar thulo ko. 3 hours later. Oi, kopisi nang hang patong ra ma ho? Are wah, Doctor Jangja. Nang ke bang panglen thu-ong ne ke, nang thu ke pini arnisi thu ke nanglele lo bon pu la ka. Arni sore le ko vang pajo lo. La jiti sarpi marason le ko nang amunisi. Koson, doctor exam pass un lo ha. Ei, lapu lo yo, chithur chithar lo ko. Longdun lok lo mepik lo ko Jangja. Lason ning ko Jangja, chepadukpik ni. Lalo jubu, chepadukpik lo ko neta. Kachepaduk thu-ong ne arlo pen na chingrak thang an lo. Wah! Kolonte Jangja party ke ho. He? Kopi a-party ma ko party pimo ve ho ne ke? Ba, kami ta thin chepalang no doctor long se khana nang khawai free me ke. Me ke me lo tiko seta party si nang pimo ve del ho. Nang eson li ti thin chepalang no pik le nang amunisi. Ahok lo tiko chipu, ne ke duk vok mati ko. Ne det le keduk ta kalilo, nepo ta dukpik ho. Netum ke non het pen kalilo ko chipu keduk ta. Ha, nepo apo hura kai pen ta itum ke dukpik lo. La-an ta kalilang. Nepo apo apo ha apo akai hura ta itum ke dukpik ta ho. Konat pensi nahan party nangpacholong lang mati ko chipu. Keduk ni se chetong lutpi le ko. Ako netum akeduk ke. Ningkan kep ingkoi duklo, ningkan phot throk planglo. Ako ningkan hini kethom duklo, ako ningkan phot throk plangthu. Lapuson kali. Ha, pirthe kecheng pen keduk, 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 keduk non anlo jo. Netum ente keduk ong ningkreng ahut ta pe chi-um ave. Ente ningkreng ahut kosonsi mek keyang thekthek lo ente. Netum lapu hem isi si mek keyang ta chebam pringprang titi lo pe avedet mati ko chipu. Netum ente keduk thu ong motor le chonamdun ta. Amotor ta cherem phlak le lo nai lo dundun ta. To, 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 cholo, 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 Jangja, cholo, cholo. Thang aparty ta nangpi nangne lo ko. Ason ong thu ong, dah ho ne nangpachompo. Anta mo doctor nangman te nangpi ke tangka ave buburi. Kalite ne ke nang hospital along abiji nangthumsi. Nangmiang si nangpum thurthur dei ke. O peya ko. Cholo di thangthe lo, mo ne doctor nangman te nang nangpachopo di ko. Dante. Nang mo doctor manlote ne phuso ling sita nang lo kedai biji nangpi ning akejoi pen.